Karbi Rong Asar Amai Nomati atum pen Pherangke Amai kangni pon BJYM pen mai padopon Kardom nelibirta life thanbang phi sami rini mailin timungpi asmonang ton pen birta arjuponikha Nomati Constituency Karbi Rong Asar Amai Nomati atum pen Pherangke Amai kangni pon Labangso Pherangke Amai kangni pon nangkok lake Karbi Autonomous Council pen village code nangke pachun piason thotsi village council sitame nang pachun pipon nangji Lapen jongsi nang pachun pipon pe pulo tangte nilitum ke ongdong Rong Asar arada tumpen chingrum pen akang tuyang dengan sitame chisong pon nang kok popu athe Karbi long 6 shedolang kang along ke ilitum kroi the Lapen ilitum kroi pusi alang litum ningje po Lapen ilitum ke village development committee abangke nang kroi dun the TDVC abangsi nilitum ke nang vekji kali pulote nilitum akang tuyang dengan sitame chisong pon nang kok po Wotung aji pen hensing tok bi report. Nang letum la kat news la pen birta live la pen arleng daily nang letu han kurwang tu pajir lo nang letum nang acetong tu tek apora teng pen acetong tu tek apot niletum pini la bangso pini ketunang kok ke lalo kedam tang ningkan sore hinira Great Roxen ikan nilitum Karbi Rong Asar seng pen pini nilitum kemang matekehang la traditional village development council la pen village code aputha nilitum chesong bom pen pini an village code bangke kichu nasonsi nilitum Rong Asar atum ning ciparong lo sitame adaga khundo bang la traditional village council po bang nilito aphan non pu an sitame napatang pipere la soalama bang nilitum ning honduglo la pen nilitum la bang so chesong bang bompen adaka khundu la traditional village development council pulongte council Asar atum na penghat pen pini drafting committee ta donangji pen drafting committee sengnangji pu sengdet pen api drafting committee sengdet pen api la bangke non api bangke Rong Asar nilitum dak habar kimi mate Nomati Constituency committee ahin pen ini resmit ki padonang tong sikot pen ni padonang lam thile pen no nilitum non ki pachini kang tung bangke district council asoropan mate home government asoropan ki pachini sigit jalam theblang ko henlo Rong Asar atum pen kachesong bong wang bong ningkam throk lo la song bong isona bangke TVC traditional village code la bangke kichun ason siman lo tebon ta isiang deng bang la Rong Asar atum pen aphang pen kipu bong niltum hin pen kadiman la bangke aku isi bangke traditional village development council TVDC la bangke nilitum aphang pen ta council phan bom lo la pen te pinang alam the bangke kache dona son lo la so pen atengsi council sor pen ahin pen masi la draft ting committee pu padolo la so pen la anta sit dang et pen api non kipachun pu kichi pu hodo bangke nilitum angkrak pen kilong dun na teng alam thelo la bangke nilitum kimang TVDC bangke nang claim PPC non akaprek ala VDC bangsi nang PG nang papas PG si angring long lok daga bangke hill syria mate Karbi Anglong autonomous council laso autonomous council pulute piluma la bangke ST hills tabe tongpan kerai kom adim a district bina lasi lason tak taxi district council pen aber a level la bangso ke cari pon rong rata pan ke cari pon mane ke lang pon cari ji pu ang deng ke biji sita nilitum kar i bangke la puhenlo la autonomous council jitu englong suarat
apan kirai ko mate jakong kilong ason thot si la so a ber thu a lebelta la so teng si jakong long nai Dolomara Cultural Complex along BJYM Duar Bagori Mondol pen Executive Amai Patumi Padopon. Meipu Romantiron pen Chari Ponsi VDC Chairman Sarkoy Rongphar. Mondola Meipu Sunaram Tironatum Chitongdun. Hanboka pen Birta Life of Pherangke Robinson Killing Report. To la pini program mo puthak nang li ithe thini thanik tha Ini program ko hello BJP atau BJYM Luar Bagori second activity pamelo tolong sabi send message ko pinangan BJYM konting kita so si dah Untuk serahkan klaim pun nanti mah, tapi BJP loh, pesan saya harus dikatakan kan, ini, mereka kalau ini nanti konven, bisa dalam bisa kita pun ini tapi ini kali ini kan, kita ini bukan tenang. Kami election dulu kami khususnya secara pakai development non klaim pun continue lepas klaim pun fancy ini itu kami nanti kori pun kita dengan scheme ni lah hello semua afford ko biti kan len किसमान फॉर्मेलिटीज को सपोज अकॉर्डिंग पेन बच्चों नंतों के थिएटर्स तबे या कंगे जंगहों पे कुसोलो जुपनिंग दिन उदी को या दुमांगे सन ini cuma keninggi hab tu sonda tu kau pakai bumi ni kita keninggi tu nak pakai ni kita ni tu klaim ni tu mungkin itu enggak ada itu loh harus si itu pakai continue itu nak dapat